Mana sona nga mahiler. Mana sona utadamu no kumatemaka. Mana sona nga mahiler. Jana kuza nyini. Loko mana jamba ko ngwana wa. Ani dati madanela kaka. Mano nga mahilesho, nga mahi. Unga utangena jele nado nga mahi makwesi. Ashikunza nyote ambole nkwale. Ile. Unga mahilesho, nga mahi. Mana sona nga mahilesho, nga mahi. Mana sona yo unga mahilesho. Ya bafowethu nizibonele umadala vela uthathe enze into ingenziwa kahle. So laba abantu base umndeni waseMozambique lo madala ulale nalo umntana lo 3 years, and then umama mabuye enkunini athola ukuthi umntana udlenguliwe. So ngombono wakho ubona ukuthi kumele kwenziwe njani kahle lapha, ngoba umama ukwatile ufuna ukuthatha ufuna umshaya even nangolokhu njani nalogodo lo phethe, so ushaye lo baba azamlimaza ayofika esibhedlela. So ngombono wakho ubona ukuthi urongo lo mama or maybe amele ayenze njani kahle lo mama? Yanga asihlangane comment section. Danko.